Şo, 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 şo. Mi xendeknena, se kena? Nika Çiğdem a. He, vaze. Ha, anya pê bica, anya heta, anya pê bica. Bide, ha. Wa ra mebo. Tamam, ha, vaze. Nika îta çar tenê dewe nusnenê, nîyo, nuşto. Heya. Jüye Güvercina. He. Jüye Hamamören o. He. Jüye Halaflar o. Jü kî Gürbüzler o. Peki ma şome kamcî dewe? Şêrîme kamcî dewe? Bunlar portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Aa! Güvercin vejî. Sevk kerîme, hadi. Hadi, hadi ma şîme dewa Güvercinî. Hadi ma delal bêrê. Hadi. Şîme dewa Güvercinî. Hadi, devam. Abdülkadir Geyik, ez yegan. Abdülkadir Geyik, ti ha lê cayê xo de nêvindena, xo rê nîya der dormê de qayt kena, çi hal o? Olur, manzara ya. Keko Abdülkadir, anîya ka yew çekuye esta tirkî de ena vatene, kambersiz düğün olur. Nêbeno. Nêbeno, hadi. De haydi. Malam barkilele çune warane. Ti nas kena, fîlmê de ti kî bol sêr kerdî ma vajîme. He. Kadir İnanır. He. He? He, doğru yo. Şiklê to, ma vajîme sifetê to eynî şîrê Kadir İnanır. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Apo. Ha. Dest bide mi, dest, dest. Ha. Sağ olasın. Siba de xêr ama çin a? Esta, esta. Esta, de vaze. Xeyra şima esta. Dest mi ra verde. Xeyra mi, rahat. Şima weş î. Lew nan to dest ra. Destê mi ra verde. Ez rind o. Hal, keyf. Hal, keyf rind o, hal, keyf. E to çitor o? Rind o, hewl o, Allah rê şukur. Destê mi ala ca verde. Selam yajnîya xo de, destê mi ca verde. Ha. Ana. Ana. Se kena? Tu wes be. Allah razî bo. Tu xeyr ameya. Xêr bivêne, wertê xêr de ve. Apo. Xeyr ame. Xêr mendî be bira. Allah razî bo. Sima se kenê? Tu wes be, Allah razî bo sima ra. Sima ra jî razî bo. Qeçêne, ma bi xêr sima rê jî. Wes xeyr ame. Wes xeyr ame. Ana. Qisey bike. Ti kam a? Ez Sebrîya ya. Sebrîya ya? E. Sare û çima ser. Çimê to weşî. No kam o? O jî Hes o. Hes o? E. Hes çikê tu yo? Dezayê min o. Dezayê tu yo? E, pîyê qeçanê min o. Pîyê qeçanê tu yo? E. Ê rind. E, rind. Allah sima cêra nêkero. Amîn. Apo. A, vaj. A kam a? A deskeyna min a. Deskeyna tu ya? E. Ha. A. Sima çi çax zewejîye? Ma no 50 serr o zewjîya. 50 serr. E. Yê rind. Allah amro xêr sima do. Amî, amî, amî. Yajnîya mi ra hes kena? E, naca to ra bol hes kena. Bol hes kena. E, bol ca hes kena. Bol. Daye, raşt vano, to ra bol hes keno. E, mi ra hes keno. Ti? Ez ci ra hes kena. Ti jî ci ra hes kena. Ti kam a? Ti? Ez birayê ci na. Ti jî birayê ci ya. Sare û çima ser. Dezayê ey ya. Dezayê ey ya. Dezayê Hes ya. Keyna dezayê xo guret ya. He. Keyna dezayê xo guret. He. Apo. Ha. Estemol rind o? E, rind o elhamdülillah. Ti şîya Estemol to a? Ê? Estemol. Şîya fetelîya Estemol de? E, şîya Estemol. Çi çax şîya? E, o çax eskerî şîya. Ti çax eskerî de şîyo. E. Gune ti nika şêrê Estemol. E, nika nêşa şina. Çira nêşkîna? E, nêşena, çî mil do, malo mi mil de nêşena şina. Mal xeyle este, nêsona. E, olur. Ma mi de bê şêrîme. Ê? Mi de yena. E, to yena, ti mi berî uca wanî kerê, mi yena. Tabi, tabi. Ti mi berî uca salme kerê, nîna. Salme nêken, meterse, ez to salme nêken. Ê, tamam, ez yena. Tamam, to teynîya ben, nîyajîyam tîya vindero. E, nîyajî çase gero tenê ka. Vindero ma. Ne, vindero, çi ci rê vindero? O wext aye ben, to nêben. Ay, ay, nê. To nêben. Hunî nêbeno. Beno, beno. Ma hurna pîya ma de şirê. Nê, hurdmena pîya. E, nê, ma hurna pîya şirê. Pere to ke esto to ben. To ma rê uca bînê viraz, bînê kirê kerê. Maşallah, bîna wazeno. Ya, bîna. Ama keyê mi çin o. Ha, êta dewe de keyê to esto. Ha, keyê mi esto ya. Bê bananê mi bî. Ha? Bê bananê mi bî, çi xasekî yê. Xasekî yê? Ya. Nîyajîya mi ra kî xasekî yê. Ha. Ya. Ha, maşallah, maşallah. Pê bigî, pê, pê warda xo bigî. Ha. Ha, bê kilame beno apo. Apo. Hey. Doğa bê deyre beno, deyre vaja. Hala, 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 baba. Lo, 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 lo. lo, lo. Hela, hela, le, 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 lo, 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 lo. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, hadi. Ma se kenî? Govende onceme, baw. Allah razî bo ama bê kilame govende bena? Mi ci rê va nêbena, Soner. Ez kilame vajî ma pîya govende. De haydi qida. Nika yew çekuye esta tirkî de ena vatene, kambersiz düğün olur. Nêbeno. Nêbeno, hadi. De haydi. Malam barkilele çune warane. Hevale, hevale, hevala me. Hevalo, hevalo. Malam barkilele çune warane. Hevale, hevale, hevala me. Ti bi zey, ti bi zey, ti bi zey ne. Hela, hela, hela. Ti bi zey, ti bi zey, ti bi zey ne Zeynepê. Ti bi zey, ti bi zey, ti bi zey ne Zeynepê. Ti bi zey, ti bi zey, ti bi zey ne le melhemê. Baxçe Zeyne zebeşe. Zeynepê, zebeşe dendik reşe. Erê wela, erê, erê. Erê, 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 erê. Erê wela, dendik reşe. Zeynepê, ti bi zey, ti bi zey, ti bi zey ne melhemê. De! Çepik, çepik, çepik. Sonerê ma. Wes û Sonerê ma, wes û war ve. Ez kevokim vay vay, kevoka spî me vay vay. Li ser bana bin bana, xweş danî me vay vay. Ez aşiqê lê lê, şinka bî me vay vay. Şkerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Keko xêr ama? Xeyr mîyan de. Se kena, rind a? Tu weş bê, Allah razî bo. Şima se kenê, şima rehat yê, şima xeyr amê. Allah to ra zî razî bo, xêr mîyan de bê, xêr bivînê, wertê xêr de bê. Berxudar bê, Allah razî bo. Ez Ayhan a, Gorgeçîn, dewa Gorgeçînî ra ya. Dewa Gorgeçînî ra. Zaten pê ma dî ke aseno Gorgeçîn İlköğretim Okulu, hînî yo? Zaten sorimê ma jî, kulturê ma jî, no bellî yo. Eya. Yanî ma rezîl î. Ondan sonra zeke mektebê ma yaxer vareno pêro zerre de. Keko, ez wazen pers bikerî. No mekteb çi çax ame viraştene? No, çand serr ame viraştene? 20 serr vêşî esto. 20 serr. Ti no mekteb de wend? Mi nêwend. Ti nêwend. O çax ti pîl bîya, hînî yo? Wexta xort bîya, ciwan bîya. Xort bîya, ez îda nêşîye mektebe. Ti kotî wend, ti kotî wend? Mi nêwendo. Ti nêwendo? Nê. Qey wendiş çin o? Nê, wendiş tew çin yo. Canê to weş bo. Ama sağ ol. Raya xo vejena yanî ma vajîme. E ya, raya xo winî vejena. Tirkî qesî kena? E, tirkî jî qesey. Nivîsnena? Wanena? Wanayîş normal deno yanî, normal o, normal o. Keko, mi çi dî? Zana, yew artîstê ma esto. Ti nas kena. Fîlmê de ti kî bol sêr kerdî ma vajîme. Kadir İnanır. E. He? E, doğru yo. Şiklê to, ma vajîme sifetê to eynî şîrê Kadir İnanır. E, la wule beno jî, ez sa vaja, zeke o, îda zeke mi. Ez raşt van yanî. Yanî ti raşt vanê jî, eyn doğrî qisa to ez hemin kena. Tayê vanê Kadir İnanır, tayê vanê Yılmaz Güney ti manenê. He, Yılmaz Güney, maşallah, maşallah. Yanî zeke no wina mi rê vajêno, yanî ma roşênê qehwa de, wina hemin beno se ma rê vajêno. Vanê, hînî vanê. Demek ki yanî eke ez van, eyn doğrî ti vanê yanî. Peki to rê heta na çax, na dem qe teklîfat nîyame yanî ma vajîme yönetmenan ra, ma senarîstan ra? Ela wule bira ke enika vaja tîyê vajê, yanî heşa to ra tîyê vajê ti zûrî kenê. Estağfurullah, estağfurullah. Nika ma cayê nêdîna ke ma xo dîna, dew dîna, sûk dîna ya. Ha, dew de bîya, dew de menda. Ma dew de mendê, ma şîyê heywanî ver, ma şîyê çarwa ver, ma na yanî rezîley mîyan de, yanî zek ma teber nêdîna. Tamam, o zaman se keme, nika ma no roportaj kerîya. TRT 6, hemû dinya de êno serkerdene, hînî yo? Tirkîya de kî êno serkerdene. Nika se keme, na ra tepîya yönetmenî, senarîstî ti ne kanal de ke dî, înşallah ma dua keme. Înşallah. Telefon to rê kenê, ti kî Yeşilçam de bena artîst. Bena, wele, beno. Mi bigîrê se ez qe heyran vana. He. Yanî zeke ez çiçî wazena, ez jî ey wazena. Yanî zeke ku va Qisê esta, qisêna ma ya verêna esta. Vano koro to rê çiçî lazim o? Vano mi rê di çimî lazim. Di çimî lazim. Mi rê di çimî lazim. Çim ke mebê kor se vîneno, înî yo? Çîyê nêdîneno. Keko, keko Ayan. A, baba. Nika ma qey mi no kulkê xo qey no sarê xo ser? Qey no sarê xo ser? Yaxer o. Yaxer o, yaxer o, coka, şilîya varena cokanî yanî. Ma zaf qesê xo derg mekerîme, hem şilî varena ma zaf hît mevîme. Kameramanê ma kî benê hîtî, kamera ma kî hît mevo, ma şîme çayê xo bişime. Çima ser, ma şê çayê xo bişime. Selamê kelamê xo ruşnena ma rê. Kanal 6 rê, şima pên rê selamî kena. Yanî heme çî sere û çiman de ma ser. Şima amey ma bol sewmiş bî. Bol û bol ma kêf ke. Şima na rezîleya ma yanî dinyayî ro musnenê. No daha weş beno yanî. Şima ra bol û bol teşekkür kena. Allah û pêxember şima pên ra razî bo. Kanal 6 rê. Allah to ra kî razî bo, Allah şima ra kî razî bo. De hadi ma şîme çayê xo bişimî. Hadi ma şê, çima ser. Bêrê ma çayê xo bişimî. Bo, alınca ha. Alınca. Nê dewijê feqîr se kenê, nê dewijê feqîr? Ha? Dewijê feqîr bîyê rezîl. Lince de mende, bira. Aa, Çiğdem abla, xeyr ama. Oo, Çiğdem abla, xeyr menda. Allah razî bo, weşîya sima keme, sima se kenê? Maşallah, maşallah, maşallah. Halê dewja dînena, çarwey bîye ercan. Ma alef bîyo vay, çarwey bîye ercan. Maşallah, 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 maşallah. Halê zî dînena îşte. Wina ra bê to kenê linca bê, wina ra bê, wina ra bê. Bîme rezîl. Ha, ha, ha. Daha nêbeno. Nêbeno. Dewijî sima tima ancenê na halê sima. Halê ma tim no yo. Tim halê ma no yo. Ti kam a? Namê mi Selhedîn o. Ez na dew roşena. Çimê to weşî bê. Mal pestê sima o? Ha, çarwê ma, çarwê pere nêkenê, simer vayo, cew vayo, rezîle ya, lincî ya. Ma veradanê çere, wina do şirê biçerê. Biçerê, ya. Heta şana îşte do biçerê, ma do bado şan biyarê fina zerre kerê. Fina kenê zerre. Ha, êmê ci bidê ci, do bêrê zerre. Yem çi danê ci? Simer danê ci, cew danê ci, o jî. Se vanê besî yemî vanê, se vanê, yemê goşt. Ha, yemê goşt. Ma wina newe veradanê çere wina mende wextê ci ma do zerre kerê da nêveradê. A, îşte halê ma no yo, tiya dînena. Çamurê mi dinya de. Ha, ha, îşte pêro lincî. Pêro ti jî bîya lincî ya, pêro çarwey. Ganê sima wes ê. To daha weş bo. Ti jî ama ser û çimandê ma ser. Ser û çimê sima wes ê, birayê mi. Birayê mi. Ê, to jî weşî bo. Allah sima ra razî bo. To ra jî razî bo. Tamam. Selahattin, çand pesê sima bî? Çoşmê 150, 200 teno. 150, 200 teno. 150, 200 bî. Maşallah. Çîyêno winî yo yanî, o çoşme do. Allah bijêdno. Allah razî bo, Allah to ra jî razî bo. Mal şî, hadi şîme. Ama şirê. Ya, ya, şîme lê pes. Göster cemalini, eyleme pînan. Xidir nê hala rê vano, pênîya dewranî keno. Nîna, nîna, min heqê gerdenê û malê mi, malo, malo. Lê, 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 oy delala. Oy dağlar, dağlar, dağlar. Başı dumanlı dağlar. Gelê xo ma delal, gerîyayîşê ma, programê ma, bernameyê ma dewda Gogercinî de berdewam keno. Nika oncîya lê ma de dewda Gogercinî ra yew dewij esto. Ma siftê ê nas keme, ma vajime derheqê dew de, tarîxê dew de, şarê dew ser ey de qesî keme. Keko xêr ama. Xêr mîyan de birayê mi, şima jî xêr amê. Xêr mîyan de me, xêr bivînê. Se kenê, rehet? Rind o, Allah razî bo, berxudar be. Şima se kenê? Allah to ra razî bo. Şima ra razî bo. Nika ma kot derime, na dem de dewda Gogerçîn der î. Ma Gogerçîna Geyga der ê, na dewa Gogerçîna îşte. Siftê to nas bikerîme. Namê mi Hec Bayram o, soy îsmê mi Qir o. Ez na dew de werişt. Hacı Bayram Kir. Na dew de bîya. Ez na dew de bîya gird yanî, ez na dew de alay deyaya. Na dewa ma mesela. Şikir ke na dew de bîya. Allay rê hezar bar şukir. Ma pêro ê de pê, keso xerîb na dew de ma mîyan çinî yo. Ma vajê tarîhê dew de ma bol derg o yanî, mîlatan önce yo ke nêzano çi wext o. Maşallah, maşallah. Nika mesela ma vajê ma ci rê mesela Dimlîya vanê rojawa, rojhelat. Rojhelat id nika tarîh ra zeman de yanî bindê erd ra maxrey vijênê. Yanî şikeftî vijênê. Maxrey vijênê. Ma ê vetî yanî mesela tawa tede çinî bî. Dew de şima de est mixre? Estê. Tede tenê hîrê maxrey vijîyayê yanî mesela bindê erdî dirê. Tabî zamanla yanî êdî çi wextî se ke nêzano. Zîyareta ma esta mesela ma bo aya qarşî ra. Kowo ke berz o. O kowo ke berz o. Yanî ma ci rê vanê zîyara Hec Emerî, mesela Şêx Emerî. Kes tabî mesela kalkanê ma ma rê a vata, ma jî wina winî poşinê. Heyatê ma no, yanî ma gem dirê, ma heywancılıkla uğraşmış benê. Ti çand serrî yê kek? Ez 75 doğumlu ya. Ez bîya. 75 de bîya, yanî ma vajîme. No, 36, 7 serre keno yanî, 37 serrî keno. Ma na dew de mektebê ma virazîya îşte, sene 86 de virazîya. Nay ra 20 serr ave ma vajîme. Beno tamamen nezdî o toşmê 25 serrî falan keno. Mi no mekteb de ilkokul qedêna. Ma no mekteb de wendî, nîyo? Mi no mekteb de wend. Ma 5 serrî no mekteb de wend. 5 serrî. Pekî ez wazen pers kerî. Yanî domantîna to no mekteb de, na dew de se derbaz bî? Tay ma rê ay vajî. La wul weş bî yanî. Zemanê ma de weş bî yanî. Mesela ma vajê qeçkîna ma bol weş bî. Zey gorê nikay û gorê wextay bol ferq esto yanî. Pekî kamcî dahîna rind bî? Yanî mi rê fikrê mi ti pers kerê se, zemanê ma yê verî daha weş bî. Daha weş bî, nîyo? Yanî embazîn bî. Qîmet bî, yanî qîmet bî, dost bî. Mesela ewro embaz ti serê to bela kewtê se ez remaya amê. Nika çîyo winî çinî yo. Kes ardim nêkeno. Nê, nika kes kesî rê, kes yanî merheba, merheba, o yo hendo yanî. Zey, mesela ma vajê zey verî yanî yo yanî. Yaşlîyê ma hend nêmendî yanî, mesela kes nika daha dew yaşlî jew. Ma vajîme en yaşlîyê şima na dew de, en kokim çand serrî yo nika? Nika îşte ma vajê o, no Xal Hes esto yanî 65 serre falan. 65 serre. En yaşlîyê ma o yo. Dê ra pîl kes çin ê? Nê, ey ra pîl daha kes nêmend yanî, pêro mesela wefat kerdî. Pekî keko Hacı Bayram, ti va ke ez pîyayî de gerîyayîş a mi, Tirkîya de cawo ke ez, doğru yo. Doğru yo. Çin yo. Doğru yo. Ez wazen o semed ra tay çî pers kerî. Yanî ti hatan kot şîya, kamcî welat ra şîya, kamcî suka ra şîya, ti çi dî zafer, yanî ti çi dî, çi nêdî? Ma rê ay vajî. Mi, ez mesela Îstanbul şîya, ez Ankara şîya, mesela ma vajî ez Trabzon şîya, Rîze şîya yanî. Kulturê êdî ucay û ê ma bol ferq esto. Mesela en basîtê ci însanê Rîze, însanê Rîze mêrdekê kurdî rê hes keno. Hes keno. Rindê ci rê hes keno yanî. Zaten zewbî Güneydoğu de mesela ma vajê kişta heyanî Ardahan, Qers mesela. Kamcî welat weş to şî? Mi bi xwu rê en welato weş kişta Trabzonî, kişta Rîze. En mi rê welato weş uca. Pekî wazena keyê xo berê uca, uca qomê xo ronê uca ciwîyenê? No esto, to dî vanê, mirîçik dekerda qefesdê altunînî mîyan, tim vato watan, watan, watan. Watan, watan. Yanî nika mi rê uca de vajê bîna to una altun ra virazenê jî ez na dew de degiş nêkena. Allah şerefê şima kî var kero, ma îndî xatirê xo wazeme. Çimandê ma ser, şima xeyr amê. Selamet şirê. Bimanê weşîye de. Hadi çimandê ma ser. Xatir bê to. Hêdo ma delalî, meymanîya ma suka Şanlıurfa de, hetê Sîverek de, dewunê Sîverek de. Hona nêqedîyo, ma hona bas nêkerdo. Çike Sîverek, dewunê Sîverek, suka Şanlıurfa bol wes a, zof rindek a. Hên vajîme genclîğê mi der ê. Ma ve xêr dî. Xeyr amê. Xêr bivêne. Sima jî xêr amê. Allah razî bo. Birayê ti jî xêr ama. Lew birayêno, lew birayêno. Hora nînîya. Sima jî xêr amê. Xêr ama birayê. Ma jî xeyr amê. Wes a, se kena? Tu weş bê, Allah razî. Şima se kenê? Rehat ê? Ez rind o, weşîya sima wazeme. Şima daha weşî bê. Allah razî bo. Xo nas kerdene de xo name ke? Ez Garîp a, Gogerçîn ra ya. Garîp, dewa Güvercin ra wa, Gogerçîn ra o, hem vajîme. Sifte nas bikerîme sima. Ez Cebraîl a, Gogerçîn ra ya. Şima ser, ti jî Allah razî bo. Gogerçîn ra wa, dewa Güvercin ra wa. Evet. To jî nas bikerî. Yilmaz a, Gogerçîn ra ya. Yilmaz, sare û çima ser. Çimê to weşî bê. Ez Ferman a. Ferman. Dewa Gogerçîn ra. Derdime dermansın, dağlar, dağlar, katlime fermansın. O jî fermanê ma o. Ya, ti ferman birna? Ferman da ci? He. Tenê qesey bike, sima gencî yê, xortî yê, seba dewe, se vanê, dewe de sima se kenê, gurwê sima çitur sono? Wul ma çî nêke, ma mal ya uğraşmış benê, zek ki kalikandê ma ra nê meslegî uğraşmış benê, çîyê qazanmış nêkerdo. Ya. Zek ma jî qayîl nîyê îda nê meslegî uğraşmış bê. Ayda zek ma jî xwu rê bewnenê başqa qapî, zek ma îda zewbî şirê teber, ka mal ya nêbeno. No yo, zek ma halê ma tim rezîle ya, kesî no çîyê ra fehm nêkerdo nê malî ra. Ma jî zek qayîl nîyê îda şiwanîn bikerê. Bes o îda ma rê. Êndî o ma rê bes o. He. Yanî ontênîya ma, ma rê bes a. He, bes o. Ma kî gencî be, ma kî gencî, mesela ma qayîlê xwu rê. Yê ke, yanî sukune bînû de çitur genc, çitur gurîne, xebetîne, îş kenê, ma kî hên wazenê, weşîye wazenê. Ma jî winî wazenê. Ama zek nê malî ra uğraşmış bîyê zek boş o. Zek ma vanê ma xwu rê şê teber rê. Bonê xwu rê bigirweyê. Ma xwu rê dukanê akerê, pa uğraşmış bê zek. Pa uğraşmış bê. Ti se vana, birayê? Ez çîyê nêvana, ez o se vaja, îşte ma malcılığa uğraşmış benê, îşte rezîle ya. Se kerê, îşte ma de wina o ravêro îşte. Güney îşte Doğu, Güneydoğu Anadolu rê sanayi biyero. Aynen. Yılmaz. Efendim, daha o malcılığa yanî çîn do bol pîs a. Ma malcılığa uğraşmış benê, dışarıda mesela malo teber ra yeno, mal wetak teber ra yeno, sena hala tîya de mal pere nêkeno. Malo kutaro o pere nêkeno êndî. Mesela ê mokdanê ci boş, zek ma yanî xwu ra xeyrê nêdînenê. Ma mesela teber ra mal heme ca ra yeno, ma weynenê mesela ma benê ewro manga şinê mesela milyarêna gênê. Ma gênê benê ay fina milyarêna danê, êmo danê ci, çîyok danê ci. Yanî o dewleta dana, ey fina ê kena pere ma ci rê, fina jî yanî fayde ma ci ra nêdînenê. Yanî tim rezîle ya. Ma tim yanî girweyenê 24 saetî. Çi yanî fayde? Ferman, ti se vana? Wul ma se vajê. Ê xwu ra gencê ma yê vanê la. Ti nêwanena, ti jî nêwanena? Nê, se vajê. Mekteb nêsona? Nê. Mekteb xelesna, nêşîya to? Nê. Hata çandine wende ti? Qew nêşîya. Qew nêşîya? Nê. Çira? Ma nêşî. Winî îşte wina heywancılıxe ya. Ma wendişê to esta? Nê. Wendiş kî çin a? Çin yo. Nika na wext de, na dem de qe çîyo henen beno Ferman? Çira hen kerd sima? Girdanê ma ma nêday wendiş. Girdanê sima sima nêdo. Girdu rê se vajîme? Girdanê xo rê se vana? Ma esa cahîle ya îşte. Ma pêro cahîleyî verday. Yılmaz, nêwendo? Nêwendo. Mi wendo. 3 serrî, 4 serrî ma şîyê, yanî okuma yazmaya ma esto, tirkîya ma jî eynî esta. Yalnız zek seyîn o, yanî tirka mesela ma rê gerçekten yanî zulmêno gird kerdo. Mesela çi zî mekteb mesela doğru dürüst çinî bîyo, öğretmen çinî bîyo. Yanî no merdim ewro seyîn nêşîyo mekteb. Mesela 4 roj öğretmen çinî bîyo, 5 roj öğretmen çinî bîyo, pîyê ci vato şo mesela malî ver. Yanî ey jî cahîleyêna gird kerda. O da mesela nêşaw yanî çîyê bikero. Zek mesela mekteb bibîya, öğretmen bibîya ese, dewlet doğrî bîya ese, yanî doğrî ci perra ese, mesela bivatay mesela zê batîya mesela doğrî ci perra ese. Mesela îna do emin bikerda yanî. Tîya zî biwanite. Na qeşî serê çîyê van sima rê. Ez van ke sima mestê bêro zewejîne. Domanê qeçê sima benê, sima gune yê jê pîlûnê xo mekerê, domanûnê xo wendene de sima. Doğru. Weş o ma wa şarkıyê vaj. Ede vazo, ede vazo. Tamam. De haydi, vaze. Sala çune ve çağana nîvî gundema. Axa ji pare kerde xwe nîvî davûme. Agir tekev mala axa tiraq taranî. Zarokê me birçî, tev birçî mane. Agir tekev mala bega tiraq taranî. Zarokê me birçî, tev birçî mane. Oy aney rêka me dûr e, oy xaney zarok birçî ne. Oy, oy, zarok birçî ne. Oy dayê rêka me dûr e. Zarok birçî ne maye, ez wer dixwazim, xatir ve sima. Hadi sima bimane weşîye de, sare û çimê sima. Wese va de bimane weşîye de birayem. Ez endî Yılmaz. Ferman. Ferman wendiş bimise, tamam. Tamam. So wendiş bimise. Tamam. Xatir ve sima. Ez kewtane hona pana. Maşallah, maşallah ya. Ke, nîyadoxê delal, şima kî vînenê ya. Wertê na dew, mîyonê na dew çemur ra derbaz nêbeno xulayê. Rezîlîya xulayê ya. Heh. Pancikê ma, ayakkabıyê ma pêro bî çamur şî xulayê. Ma bi xêr dî. Selam aleyküm. Ay, selam, rahat. Keko. Rahat, keko, rahat. Se kena, rehet ê? Rahat, rahat. He. Ya, mi va ke. Linca, lincî. Linca? He. Şima vanê lincê? He. Ma vame çamurê. Çamurê. Katî. Dewa şima, mîyonê şima, rayê şima çamur ra derbaz nêbenê ya. Temiz nêbeno ya. Însan bese nêkeno ke şoro xulay. Temiz nêbeno, muxtarê ma çinî yo. Ha. Ama ayak, çinî muxtar. Ayakkabı tu zaf temiz yani. Nê çik in linganê to de? Gelmî. Kara lastîgî. Gelmî lastîgî. Maşallah ya, ti çand citê kerdî pay? Hîrê citê, hîrê citê pêser kerdî pay. Maşallah. Serd o, hînî yo? He. He. Keko, nika mi heşna ke na dew de to ra vanê axa. Ya axa, şitî. Namê to axa o? He, doğru yo. Doğru yo. Doğru yo. Raşt o. Mi nêkenê. Se kenê? Dimanê mi, dimanê sinê. Ti dima nêşonê. Hê, nêşonê. Vatena to nêkenê. Vatena mi nêkenê. Çira nêkenê? Nêkenê, a jû muxtarê ma esto, raya ci wina kerdo. He. O raya se kerda. He. Raya nêvirazeno, wêrê nêkeno, de weşî nêkeno. He. Nika axayê ma vano ke ez muxtarê na dewe ra memnun nîya. He, memnun nîya, zerrî nêkeno, zerrî nêkeno. Zerrî nêkeno, qa mi nêvana, wêrê bikero, wêrê nêkeno. He, wayîrtênî, wayîrtênî nêkeno, hînî yo? Nêkeno, wayîrtênî bi dew nêkeno. Vano ez a jû ganê min o. He. Hûnî gêno, hûnî çi to. Peki, keko, ez wazen pers bikerî, nika to ser o ceket esto. He, evet. Hînî yo? He. Binê ceketî kî mont esto. He, mont. No montê çik yo? Montê, montê Tirkî de vanê derî, derî. Derî, derî, evet, derî, evet. Zonê ma de vanê çi? He? Zonê ma de vanê çi? Derî. Postik. Postik, he. Postik, he. He. Monto postik esto to de. He, tamam, tamam, tamam. Tamam. Ti nika pêro kincanê xo vejena ma. Nika no teze modo. He, teze. No modo to veto. He, he, modo. Maşallah, maşallah. Allah to de bo. To modo ke yanî veto. Binê de şalvarî, ser de monto postik, de serî kî ceket. Hînî yo? No senê qeydo, senê modo? No modo mun ya. Modo weş o, hînî yo? Weş, weş, mi rê weş o. Allah, Allah to de bo. Keko, namê to vajê, namê xo vajê. Hesen. Hesen. Hesen, soyadî to? Geyik. Hesen Geyik. Hesen Geyik îta ra selaman xo kam rê vano? Tever de, ma vajîme welatê dûr de kamê to esto? Kesê to esto? Nê, nê, ez van ke yanî tever ra mordemê to, cîranê to, nasê to, akrabeyê to estê? Estê ya. Kam esto? Geyik o, ma Geyik am. He. Yanî birayê to estê, hînî yo, birayê to estê. E, birayê mi est, Alman est. E de biranê xo ra îta ra selamê xo vajê. Ya, bizi. He, selamê xo vajê, selamê xo. E, selam. Vajê. E, selam, selam çi? Selam kadar. Nîyadoxê ma yê delal. Ma vajîme Hasan Geyik, hînî yo, Hesen Geyik, dewa Gögercin ra, tîya ra, hemû dinya rê, hînî yo, pêro nîyadoxanê, seyrkerdanê TRT 6 rê selamanê xo vajo. Vano, hînî yo, de destê xo kî nîya bihejne, hînî yo, ez kî xatirê xo to ra wazen, hînî yo. Ha, de. Bimane weşîye de. Vatena to esta? Ha, vac, vac, ha. Nika no, o malê ma nêşino. Ha. Nîva doğay na mar da feqîrî. He. Zanê? He. Faqa nêşino, amo ana kerd. He. Pêro kerre o çamur. Ana kerd, boş o dawa. Boş o, rezîlixî ya. Simer amo heysê, nînonê. Simer bîyo erway vana. Ha, herûn ra vînao. Merdim nêşkîno, besî nêkeno. Manga berê zew to simer. Winî bîyo. Zanê? Hema yanî gerçi no, se serrî no hana Erdoğan vero. Tirkîya beno, beno, beno dewra mîyan, dara zuxabir keno. Ti vana ke sıkıntıyê mi, derdê mi no yo. E, derdê mi no, işte no yo. Tirkîya no derdê mi bizano. Ve bizano, he. Tamam. Nê ver, nê ver, feqîr, nê merd. Hadi, hadi xatir bi to. Bimane weşîye de. Hora ameyme suka Şanlıurfa, Siverek derîme. Bira verva ma ame. Roza to xêre bo birayê. Xeyrî mîyan bi. Ti be na het, ez tîya vinderî. Ha, ma ve xêr de. Xeyrî mîyan bi, Allah şima ra razî bo. Şima se kenê, şima selamet yê? Weşîya sima wazeme, weşîya sima keme. Sima de çi esto, çi çin o? Wele çiçî ma de esto. Mileta ma her jew babetê vano. Mileta ma vana başbakanê ma xirab o. Başbakanê ma rind o, lajê pêrdê xo no. Ey ra nêbîyayê ma nika jew tîya no welat de ma nêmendîbî. Başbakanê ma rind o, eke başbakandê ma ra nêbîyayê ma nika jew no welat de ma nêmendîbî. Kes nêmendîbî vana ya. Kes nêmendo. Ew ma baskî bin de. Ha. Ma baskî bin de, ma rê tehda bena, ma rê siyaset beno, ma rê heme babet beno. Derdê dewizî nêqedîno. Siyaset ma rê beno. Ya. Ma her kes kê xo de, ma kê xo de ma rehatî nîyê. Ma kê xo de ma nêweş ê, sıkıntıyê ma esto. Yanî îdare baximî nê, yanî veyşaney baximî nê, zewbî siyaseta ma kê xo de rehat nêkenê. Ma vanê jew nêro ma zerredê ma de ma nêkişo. Allah nêkero. Allah nêkero. Înşallah, înşallah. Beno. Na dem de çîyo hene nêbeno. Kam se vano wa vajo, başbakanê ma lajê pêrdê xo no, ma başbakandê xo ra bol memnûn ê. Ey ra nêbîyayê nika Tirkîya sî sîyer ser o nêvinderdbî. Allah xo nas kerdene de, to nas bikerîme sifte, to nas bikerîme. Namê mi Celal o, ez Celal o. Sare û çima ser. Sare û çimê şima weşî bê. Allah razî bo. Birayê mi Celal. Şima jî yenê wina geyrenê, şima derdê ma fehm kenê, Allah şima ra jî razî bo. Hay, çiqa ke destever ama ame. Allah razî bo. Bes o, şima wina ma danê kamera ro, bes o. Allah rê çok şükür. Kamera, mîkrofon ma rê bes o. Allah razî bo. Ew ma rê bes o. O zek şima dinyayî bidê ma. Ziwan de xo qesey keme. Tabî. O ma rê bes o. Tabî o ma rê bes o. Şima gamey û tîya geyrenê na lincî, na aw, derdanê ma fehm kenê. Allah şima pêrina razî bo. Ma pêro kî fetelîme, tengasîya sima zoneme ya. Tabî, tabî, tabî. Ya lincîya awa bo, şima wina geyrenê şima. Eminê ma fehm kenê. Mesela şima şinê nê ma danê kamera ro, ma danê televîzyon ro, ma derdanê xo şima rê vanê. Mesela înanet beno, her kes zano senî senîn o. Heya, hata na wext to a kamerayê ame tîya, sima ontê, sima qisey kerd? Nê, nê, çîyo wina ma çinê. Allah rê çok şükür no baş. Sifte şima, sifte şima no başbakanê ma bû, ew şima yê geyrenê ma televîzyon şima izlemiş kenê. Allah şerefê sima var kero. Allah razî bo, şima ra jî razî bo. Heya, nika zimistan ame êndî. Kar, gure, îş qedîya. Qedîya, ma. Hêdira xo çitur anê sima? Se kenê? Ma xo rê televîzyonî sêr kenê, kê xo ra ma nêvijênê, ma ewnenê maldê xo, dewardê xo, çarwandê xo, o yo zewî. Ew simerê ma, welatê ma, ma emser bol sıkıntıyê cew û simerî ma ancenê. Bol kerdo vay. Nêqedîno. Dewijî pêro tadizîyê. Ma îşte sıkıntıyê ma o yo zew cew û simer o, o jî mesela ke umbarşîya kerdo zerre, ma jî yanî zek ma sıkıntıyê ey ancenê. Yanî mileta ma, çewrê ma. Televîzyon de jêde çi sêr kena? Wele ez çîyê xeberlera sêr kena, zewbî çîyê sêr nêkena. Dizî mizî sêr nêkena? Nê, nê, dizî sêr nê. Ez xeberlera dinyayî ra vana çiçî esto, çiçî çinî yo. Ez acimiş bena, qeza beno, ez acimiş bena. Zerê însan da dekeno ya. Ez yanî rahatsız bena, yanî xebera duymuş kena, qeza mezay benê pey qehrêna. Savaşî benê ez pey qehrêna, ez qayîl nîya xirabîn bibo. Xirabên mebo, savaş mebo. Nê, ez qayîl nîya, nê çîyê winay, ma bisilman î, ma nê çîyê winay ma razî nîyê. Înşallah qedîno, înşallah qedîno. Înşallah, înşallah. Ez êndî to ra xatir wazen. Çima ser, serî ser, Allah şima ra razî bo. Allah û pêxember razî bo, şima wina ma danê kamera ro, Allah şima ra razî bo. Sima ra razî bo. De bimanê weşîye de birayê. Xatirê to. Deza, xêr ama. Xeyr mîyan be, çima ser, şima jî xeyr amê, xeyr weşî amê. Xeyr mîyan de, saet çimê şima weş be. Deza, ti kî xeyr ama. Xeyr mîyan de. Cumî maç kerime. Şima se kenê, weş ê, rehet ê? Şima weş bo, Allah razî bo. Şima seyîn ê, şima pêro rehet ê, selamet ê? Allah şima ra razî bo, ma rehet me, gerîyayîş derme, ewro amayme dewda şima. Sere û çiman de ma ser ra amê, gam gam. Nika siftê şima nas bikerime. Awê ma Gorgeçîn ra, di Gorgeçînî estê, na Gorgeçîna Geygan a. Gorgeçîna Geygan. Gorgeçîna Geygan, rayda Çermûg ser o, Siwêreg, Dağbaşıya ma aîdî. Bağlıyê Siwêregî. Bağlıyê Siwêregî, evet, ma bağlıyê Siwêreg, Siwêreg ma ra 10 kîlometre dûrî ya. Çere. Ha, birayê ma tiya Gorgeçîn ra. Namê to bi delal? Namê mi Remezan, Remezan Geyik. Remezan Geyik. E, bira. Namê mi Abdulkadir Geyik. Ez yegan. Abdulkadir Geyik. Ti ha lê cayê xo de nêvindena. Xo rê nîya der dormê de qayt kena, no çi hal o? Olur da bu ya manzara ya. Keko Abdulkadir, anîya tay nîya vinde. Weyneno min Soner abi ra. Weyneno min birardê mi Soner abi ra. Allah razî bo. Ma to ra hes kenê abi, ma şima pêro ra hes kenê. Ma kî şima ra, şima ra hes keme. Seba şima ra gereme. Allah peyxamber şima ra razî bo. Allah şima ra razî bo. Allah emrê şima derg kero. Allah razî bo. Nika ez wazen pers bikerî. Ma nika amayme peynîya serre. Jû serra bîne îndî xelesîna, qedîna, tezî jû serra bîne êna. Hînî yo? Şima fam kerd? Doğru yo, doğru yo. Ez wazen pers bikerî. Na serre de şima çi dî, çi derbaz kerd? Şima na serre ra weş bî ya kî xirab bî? Zerrê xo xirab o na serre ra? Serra ke newe teze êna, a serre rê çi wazenê şarê ma rê, nîyadoxanê ma rê? Boka a ometa Mihemedî pêro na serra ma memnun nîyê, na serra ma êtey vernîya ma zaten heftê serra newe menda. Çira memnun nîya? Çira memnun nîya? Abi zek yanî ma vacê, zek ma heywancılığı ya uğraşmış benê. Abi zek kîlo esmerî 200, 300 hezar bî, 400 hezar bî, newe kîlo sıkıntı yo birayim, simer ra. Ma vanê arpa, cew ra yanî birayim. Na serra tezê zek heywan pere nêkeno. Na serra tezê ma ometa Mihemedî pêro rê herayî wazenê, şans wazenê, weşey wazenê, heralixey ma wazenê yanî. Eyvallah. Ometa Mihemedî pêro rê ma jî dekerê mîyan, şima jî dekero mîyan Allah Teala. Kek Abdulkadir ek pers bikerîme. O vano çi? Anîya xo biçerexne kamera de, kamera ha. Eynî yanî zek o xalên vano winî yanî mesela tengelxeya ma esta mesela ma nêşenê cew bigîrê, simer bigîrê, mesela mal ercan o, simer û cewî vay o. Înşallah ometa Mihemedî pêro waro. Serra tezê de çi wazena? Serra tezê ometa Mihemed selametê û çi biwaza, çi. Yanî zerrê to ra çi yeno? Zerrê mi ra çi nîno. Bi selametey bo, ma yanî. Selametî bo, weşî bo, haştî bo, rindî bo, hînî yo? Rindî bo, ma yanî kenê ma se kerd zaten. Pekala, pekala, çimanê ma ser, sarê ma ser. Boka rindey bido, boka heralixey bido, serra newê ometa Mihemedî pêro rê ma jî mîyan kero. Eyvallah, eyvallah, şima jî mîyan kero birayim, tengayî ra herayî veyno. Allah razî bo. Jû çîyo bîn biwazê. Ma hîrmîne pîya biwazîme. Çi biwazîme? Bernameyê Meyman, programê Meyman serra newê de dewam kero, berdewam kero. Bi xeyr bo, bê qeza bo, bê bela bo, bê çimanê ma ser. Herayî bo. Çimanê ma ser. Şima çimandê ma ser amê, ser û çimandê ma ser amê, Soner abi. Çimandê ma ser birayim. Allah peyxamber şima razî. Ekîbê şima pêro xeyr amo, xeyr weşî amo, xeyr weşî şirê. Allah peyxamber şima ra razî bo. Ma ser, sar çimê şima weş bê. Allah şima ra zî razî bo. Ma se kerd? Se kerd? Ewro ameyme. Eceb se kerd? Eceb se kerd? Vajîme, ma ewro ameyme suka Şanlıurfa, ameyme Sîverek. Kamcî dewe? Ameyme kamcî dewe? Dewa Güvercinî. Ma se kerd? Qesey kerd. Qesey kerd. Cêrayme, feteleyme, derdî goşdarî kerdî, sıkıntî, tengasî goşdarî kerdî. Rindîye ma gos da. Ameyme peynîya rae. Ewro kî ma ra honde some. Ma some, ewro some. Meste onca yeme çewunê sima rê beme meyman, sima hata o waxt bimanê rindîye de. Ya da xo ma yê delal bimanê weşîye de, wertê xêr de bimanê. Xatir be sima.